Takulandirani nomvera pakuti Pa Nyasa VoiceBox pano pa YouTube, malo amene dziko la Malawi limapeza mawu ake pakulankhula pa nkhani za ndale, kanisiro ka dziko komanso kutsedwa bwino kwa malamulo, pamene pa chizungu timati politics, governance and the rule of law. Lero tabwera ndi Mr Bon Kalindo amene akukambapo kazuli zitatu za nkhani yakuchotsedwa mu chipani cha TPP kwa akeni nsonda Kondwani Nankhumwa komanso ndi akuluakulu na chipanicho ndiso kuchulutsidwa kwa chikalata kapena kuti press release kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party pa nkhani yake yomwe. Ukulankhula kwa Mr Bon Kalindo akuti Galu Wamenyedwa ndipo Mbuyache Wadziwika, kutanthauza kuti amene amapsezera nkhani yonse ku chipani cha TPP akuoneka kuti anali akuluakulu a chipani cha MCP. Kodi izi ndizoona kapena kuti izi ndizonama? Tiye tikhale limodzi pamene Bon Kalindo akutambasula bwinobwino maganizo awo pa nkhani imene yakuchotsedwa mu chipani cha Democratic Progressive Party cha akuluakulu ena chipanichi. Komanso iwo akuchenjeza zipani zonse zotsuboma kuti nkhani sinathe kuchotsedwa mu chipani kwa Kondwani Nankhumwa, akeni nsonda a Jeffrey komanso akuluakulu a chipanichi sikuti nkhondo yatha. Nkhondo idakalipobe ndipo otsutsa azipani zotsutsa ayenera kukhala osamala pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha 2025 chifukwa a MCP akonza mapulani opsa kuti adzawinenso chisankhochi. Nde nkhani sinathe poti inachotsedwa mu chipani, koma ayenera kukhala osamala ndi kuonetsetsa kuti chilichonse chikuyenda bwinobwino komanso mwachilungamo. Tiye tikhale limodzi pamene kumvera mawu a Mr Bon Kalindo amene akuyikapo ndemanga kapena kuti maganizo awo pa nkhani imene ikupitirira yakuchotsedwa mu chipani kwa akuluakulu ena mu chipani cha Democratic Progressive Party. Ngati mwangotipeza kumene, ino ndi Nyasa VoiceBox, ndipo musaiwale kupanga subscribe komanso mapeto kwa audio imeneyi chonde tipemphani kuti musiye makomentano musimo kuti anunso maganizo anu atha kumveka pa nkhani imeneyi. Mfiti ndiyoopsa kwambiri, ndipo mfiti imakhonza kumalira, kumaziguguda pa mtima, kumagudubuka. Chikhalirenicho ikuziwa kuti munthu wamwalira ali apoyo yamupha ndi iyo. Ndipo mfiti ilibe chisoni, iyoyo ikafuna kupha sionanso kuti uyu ni ndani. Ndipo mfiti imakhonza kumutu masolo mwana kuti kamuphe wakuti chifukwa amayiwala kuti olo mwanayo ali ni makolo wache, ndipo olo mwanayo amakhonza kukapha olo makolo wache. Mfiti ilibe chisoni. Ndi chifukwa chake akuluakulu ena atakhala pansi anaona kunena kuti kuli bwino kumumenya Galu kuti mumuziwe mwini wake. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Lero pa 22 January 2024. President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo ndipo sitipshatira, sitigwedezeka ndi munthu, timangoyima pa chilungamo kuswa kugaza. Omupweteka zimupweteke ndipo osangalala asangalale. From Njeza Village, tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Central Africa. Zadziwika sopano patapita maora wochepa kwambiri kunena kuti ija imatchedwa DPP itachosa anthu ake ena ndi kuchitanso suspend anthu ake ena. Zadziwika kuti kunali anthu amene amakondwera kwambiri ndi mkangano umene unali mkati mwa DPP. Izi zaoneka patapita maawazi wochepa chipani cholamula dziko lino cha MCP chitatulusa kalata yodandaula, yogudubuka, yolira ndi zimene zachitika ku DPP
kunena kuti DPP ndi chipani chimene sichikusatira ngodya za democracy, DPP ndi chipani chozunza, DPP chikusokoneza democracy imene inapezedwa muno Malawi movuta. Pa ichi zimene apanga a DPP kuchosa anthu awo ena aoneseratu kunena kuti iwowo alibe kulemekeza democracy. Chipani cha DPP ndi cha anthu ozikonda, chipani cha DPP ndi cha anthu chimene sichikukonda ziko, ndipo sizoyenera kuti iwowo azikachosa anthu, ndipo iwowo akanakondwa kwambiri kunena kuti chipani chosusa chizikhala ndi mgwirizano ndi azinzake osakhala zimene apangazo. Ine nangoyimba m'manja phuu kunena kuti zoonadi mfiti ndi woopsa, mfiti ilibe chisoni, ndipo ndi zoonadi akuluakulu akamanena kuti tamumenyeni galuyo ndi cholinga kuti mumuone Mbuyache. Ndinafuna ndikukumbuseni inu a MCP kunena kuti mwina nkutheka mwayaluka mwapezedwa mukutamba masana, chifukwa izi zimene zachitika ku DPP zidachitikaponso mu 2016 pa 2 Seputembala 2016 pamene inu a MCP mudachosaso anthu muchipani mwanu. Iyi idali nkhani imenenso anthu ena anadandaula nayo kwambiri, ndipo inu mutamva anthu atadandaula kuti inuyo mwachosa anthu muchipani ngati amayi Chizanja Nkhoma, ajumbe, anjovu yalema, ameja, ongotchulapo ena ndi ena ochepatu, amayi akusalimawa, anzathu otchukawa kwambiri anali kusalima, amene wawa munawachosa muchipani. Ndipo anthu anakudandaulani kwambiri inuyo a MCP. Ndipo mudapita pa TV, mudatulusa press release ndi kunena kuti inu mukuchita defend zimenezi, kunena kuti akabwirawo adalakwisa, anjovu yalema adalakwisa, ajumbe adalakwisa, mayi Chizanja Nkhoma adalakwisa, ameja adalakwisa, ndi chifukwa chake mudawachosa muchipani. Lero ife sitikaziwa kunena kuti mkangano onse uja umene uli ku DPP uja mmaukolezera ndinu, apa mwaoneka mukutamba, mwagwidwa mukutamba masana, chifukwa ngati kuli chipani chimene chisakusatira ndondomeko ya democracy, ngati kuli chipani chimene chaononga democracy kuno ku Malawi, ngati kuli chipani chimene chili ndi anthu ankhwizi, anthu ankhaza, omanga ma-activist, osasatira ndondomeko za democracy, ndiyo ndi chipani cha MCP itu. Lero inu mukamachita komenti zochitika za mu DPP, tikungoziwa kunena kuti joka wakuferani m'manja. Apa zachita kuonekeratu kunena kuti nzanuyo anakuponyerani jampu, ndikuzaponyaso jampu, ndikuzakupasani reverse, ndikukutapisani 2. Joka ndikuzafera m'manja. Mmene mwapangiramo zikuchita kuoneka kuti mkuthekaso kuti alipo anthu ena amene amasokoneza muchipani cha DPP mu, amene amatenga funding kuchokera kwa inuyo. Chifukwa ndizodabwisa kunena kuti mu 2016 inu mudapanga zomwezo, mudathamangisa anthu muchipani, amene anthu anakudandaulani, amene anthu wakakuzuzulani, koma inu munabwera inuyo achakwera ndi anthu anu amene alemba kalata yanu ya mabombastic ways, press release ya mabombastic ways, munabwera ndikuzichita defend. Lero tikamamva mphekesera kunena kuti nkutheka kuti mkatikatimo, popeza umboni tilibe ifeyo ngati Malawi First amene timangoyima pa chilungamo, zikamamveka mkatimo kunena kuti pali anthu ena amene amatumidwa ndi MCP ndi cholinga kuti asokoneze chipani cha DPP ndi zipani zina zonse zosusa ngati za UDF, Afodi
ifetu apa tayamba kukhulupirira. Chifukwa inuyo mulira bwanji maliro asali anu. Chifukwa maliro akachitika pamuzi amayenera kuti anyake antundu akaauze amfumu. Amfumu ndi amene amalamula kuti ambani kulira. Apapa taona kuti tachita confirm kuti zoonadi anthu awadi kapena maliro achitika ndipo yambani kulira. Koma ife tikudabwa kunena kuti chipani cholamula ngakhale in the modern world kapena developed world, maiko ngati ku America, ngati ku Britain, ku South Africa, sitinambe taonapo chipani cholamula chikudandaulira chipani chosusa. Sitinaonepo chipani cholamula chikulemba kalata ndi kuzuzula chipani chosusa. Koma ife chimene timaziwa nchona kuti chipani chosusa chimazuzula chipani cholamula. Apa zachita kuonekeratu kunena kuti pali yereyi, pali china chake chimene chikuchitika pansi, ndipo joka wakuferani m'manja. Chifukwa inuyo IMCP simunayenere olopang'ono ndikumakalankhula ma statement ombwambwana, ma statement osakhuta, ma statement opanda nchere, ndikumazuzula chipani cha DPP kuti chapanga zolakwika. Chikhalireni cho inuyonso munapangaso zomwezo tikunena pano anthu aja nkhani zawo munakazipondereza ku khoti. Padakali panopa tikunena panopa anthu aja akayenderabe ku khoti ndi cholinga kuti abwerere mu chipani. Inuyo amene wa MCP lero mukamayima apa ndikumanena zimene mukulankhulazo, timangoziwiratu kunena kuti satana kapena mfiti ndiwoopsa kwambiri. Motero kuti iweyo amene ukutchedwa kuti wa DPP iwe usamalire kwambiri. Chifukwa misomali yonolera ma 6 gear amene akukunolera iweyo ndi cholinga kuti pa zimene ndinakuuza pazana kunena kuti chipani chako ngati susamala uzapita kuja kumatchedwa ku chisankho opanda candidate, ndiyo undikhulupirire sopano. Chifukwa panopa anzanuwo akupanga mapulani woopsa kwambiri. Anzanu amene akutchedwa kuti IMCP akupanga mapulani oti posachedwa pompano muona ija imatchedwa kuti age limit ikutengedwa kuti ikachitidwe debate ku parliament. Ndipo sikuti ndizokhazo iyayi, pali mapulani ambiri amene akonzedwa onena kuti kumene kuli osusa kupite aja amatchedwa kuti National Registration Bureau, koma akakhale makilometers otalikirana ma constituency. Mwina constituency imodzi 40 kilometers ndi cholinga kuti anthu alephere kulembesa. Komanso akukonza mapulani onena kuti nthawi yolembesa zisankho ikafika pasapezekenso aja amatchedwa kuti NRB alipompo. Chifukwa akuziwa kuti ndiye kuti apereka mpata ku opposition kuti ikakhale ndi mpikisano okwanira bwino pa nthawi ya zisankho. Motero kuti mawu angawa muwasamalire inu osusa. Ndikatiti osusa ndikunena inu a Ford, inu a UDF, inu a DPP, tikunena tu inuyo ndi zipani zina zimene zangobadwa kumene. Mukuyenera musamale kwambiri, muyang'ane maso anu patali muatuzulemo. Chifukwa anthu awawa anali ndi upo umene amaupanga poopseza anthu ena amene anali ku DPP ko kuti azipanga zakufuna kwawo. Chifukwa anali akwawo pseza kuti akhoza kuwasegulira milandu. Ndi chifukwa chake mwina mpungupingo ja mmauona umakula kwambiri. Ndiye sanaziwenso kuti nayenso uyoyo ndi nava jojo. Mani kodi nunu sanaziwe kunena kuti nawonso awatakata. Nayenso DPP yo ndi taichi yamutakata, kumutakata ndikumupasa uja amatchedwa jampu, ndikumutakata ndikuzampasaso jampu wina, ndikumutakata ndikuzampasa livesi, ndikumutakata ndikuzamutapisa 2.
joka ndikuzafera m'manja. Koma 2025 anthu mupana. Chonchi tikamakuona ni enanu malo kuti mukhalepe ndiye mukumangotulusa maaudio, mukumangotulusa mastatement 18 siku limozi, mastatement 25 siku limozi. Anzeru tundi awo amene mwaona anzanu angokhala pe. Nthawi zina munthu akakutukwana kunena kuti chakuti chako iwe osamuyankha sikusonyeza kuti iwe sumaziwa kutukwana. Nthawi zina munthu akakunyoza kunena kuti iwe ndiye wopusa iwe, taona iwe wamangidwa iwe. Ndipo iweyo akubweresere sima uzaje kumeneko ukudikirira kuti ukapite ku khoti, iwe osamuyankha sizisonyeza kuti iyeyo sazamangidwa. Iri ndi dziko china chilichonse limasintha. Choncho inuyo MCP musaononge nthawi yanu kuononga energy yanu ndikumalimbana ndi zipani za anzanu. Inu mukanapanga mavuto a nyumba mwanu. Mavuto awa mwaona lerowa kunena kuti pakati pa inu ndi anzanu panalibepo mgwirizano. Ngati mgwirizano ulipo mwina uli msewu kwa 4 years ukuyenda pa post office, mgwirizano mapepala ache akupezani, muzipanga zimenezo. Musataye nthawi yanu kulimbana ndi anthu. Inu mukanapanga zanu za mavuto wanu, musove mavuto wanu. Kodi president wanu suja analengeza kuti sazachokanso m'Malawi muno pakana kuzalowa mwezi wa January pakana February 2024? Ndiye kuja wanyamuka kupita kukatani. Kodi tiye ituwa pambana pasiku transport, today here tomorrow there. Ndipo zijamanena zija kunena kuti iyeyo afuna akhale ndi measures okuti ateteze chuma cha dziko lino. Ife tinkada bwatu. Kodi na maenda angakwanise osaenda? Zinja Feropase angakwanise kungokhala basi? Zingatheka kuti angokhala? Timadabwa atu ifeyo kuti kodi matako amaning'ina tupaja kwa basi. Zitheka kuti akhale osatuluka muziko muno? Inu zimenezo ndi zimene mukati muzilimbana nazo. Osakhala kuti muzilimbana ndi zipani za anzanu. Nkutheka kuti mwina anyaje akhululukirana simukuziwa. Koma iniyo musakhale pasogolo ndikubwera ndikumakathamanga ndikumakalemba kalata yolira Wadziwikatu kuti inu ndinu amene mwatha anthu pamuzi pano, amene mwakhala mukupha anthu. Wadziwika kuti ndi inuyo MCP. Chifukwa inu ngati kuli kusatira zinthu ndi DPP otu asatira zimene munapanga inuyo. Ndipo ndikupempheni inuyo achipani cha DPP musaononge nthawi yanu ndikumayankhaso zimenezi. Chifukwa izi amalawi onse akuziwa bwino kunena kuti imene iyi ndi propaganda, imene iyi ndi njira imene iyo ayiona kuti ndiyo maliza atalephera kukwanisa zimene iyo akanayenera kupanga. Apapa ndiyonena kuti chamunyerera chipako, uja amachedwa chakwera, uja amachedwa MCP, yanyerera chipako chanyerera. Ankaona ngati mwina akwanisa, koma ndi ana ochepa kwambiri. Ndi mmene wakwira lero Malawi amene akuzunzikayi, Malawi amene alibe chakudya, Malawi amene alibe mankhwala muzipatala, Malawi amene akuona kuti nkhani yokhudzana ndi corruption imangonenedwa, Malawi amene ali kundende, amene akumaseguliridwa 11 koloko ya mamawa monga amene zachitikira kuzomba prison. Kwabwera munthu wina ati ndi ofesala wa nyuwani, komatu ameneyo nde akuzunza akaidi. Tikunena atu kuzomba osakhala kumaula akuiyayi, koma tikunena kuzomba kumaula ko mavuto aliko inde, kuchichiri aliko mavuto monga amene takhala tikunenera kuti zimbuzi za anthu aku prison sizili bwino, chakudya sichili bwino, malo akuchita kugulisana. Koma tikunena kuzomba prison, kwabwera mkulu wina
kaya ameneyo akuzitenga ngati ni bale yacho wachakwera kaya nde akumasegulira akaidi 11 koloko. Bola atu ku ndende ya maula kuli matoileti ya nkati, koma kuzomba kulibeko toileti ya nkati. Anthu akazisekera 3 koloko akalowa, kapena akalowa 2 koloko, amazatuluka so 6 koloko. So pano nthawi yonseyi anthu amakhala alibe matoileti. Lero muzikasunga anthu mundende pakana 11 koloko ya mamawa. Koma muzamangidwa, tikunena atu iniyo asogoleri, muzamangidwa. Ndipo nthawi ito yokuti muyambe kumanga zimbuzi za flashi ndi inoyo, chifukwa 2025 iyi tikumangani ndipo mukafera ambiri inu kundende. Ife ndi amene ifeyo amalawi first ndi amene sopano kwa nthawi yoyamba tizatuluse okuba nkhuku, tizatuluse apangolini, tizatuluse azigogo amene ali kundende panopa ena 90 years 70 years onamiziridwa milandu yogwirira, amene wawa tizatulusa. Ifeyo tizatupanga chotheka kuti anthu azatuluke kuzalowe mbava zenizeni inuyo. Amene mwafika sopano saizi yogulisa fetereza, amene anatipasa maiko akunja ku Russia ndi ku Morocco, fetereza wa ulere. Ma truck drivers achita confirm sopano ku desk imene iyi ya Malawi first kuti fetereza uja tikumunyamula ife koma akukwagulisidwa. Fetereza olembedwa thumba lache not for sale. Ndipo iwe amene ukumagula fetereza osangomutenga bwaji opanda kumugula, chifukwa amene yo sanga kuyimbe naye mulandu ndi waulere. Ndipo amene mungaziwire kunena kuti boma la MCP ndilokuba kwambiri, boma iliri silizatheka, ndi boma la anthu zigawenga. Kwaona ma ministers achewo atavala masuti othina atiri mimba ili kuneita sala pang'ono kuphulika. Umangoziwa kuti koma mwene pepe kale. Bon Kalindo, iwe uzala zino